Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dayah Syamsul Makrifah Aziziyah Blang Bungong Tangse kini semakin bersinar. Dayah pimpinan Walid Jafar saat nyoe mantong menggunakan bilék tradisional ala jameun. Saat nyoe na santri leubeh dari 700 droe. Dede adalah bersama channel YouTube Jak Cut SKM melaporkan dari Pedalaman Tangse. Uniknya, dayah Blang Bungong Tangse hingga saat nyoe mantong na bilék dayah model jameun berupa jambo ukuran 2,5 kali 2,5 meter yang ditempati hanya dua santri setiap bilék. Bahkan lam bilék sekecil ini juga dilengkapi fasilitas bak magun bu dan tagun kuah. Luar biasa, nyoe jeuet keu aset wisata Islami Kabupaten Pidie. Walid Jafar, mantan anggota MPU Aceh mengatakan, Le that wali murid nyang beuseudia jak peugöt keudroe bilék. Asai jak jok aneuk keunoe mé kaya-kaya geumé seng-seng ata tuha teuma-teuma geureupoh ata gampông, cok mé keunoe geupéh ju pat nyang jeuet, maka dayah kamoe nyoe hana meusaneuk. Karena jumlah murid kian tahun terus meningkat dan tidak sebanding dengan dana yang tersedia, maka kami terpaksa putar haluan untuk memanfaatkan gubuk kecil ini sebagai tempat tinggal santri. Kiban tapeugöt teuma karena ramé cit santri nyang sengaja diintat keunoe dan hana teutulak cit, ungkapnya Walid Jafar, mantan anggota MPU Pidie yang didampingi Teungku Mubalia Pulo Sunong Tangse. Walid Jafar yang juga mantan Ketua HUDA Pidie lebih lanjut mengatakan, Untuk mempertahankan pengajian, lôn selaku pimpinan, lôn tinggai ubena kegiatan-kegiatan keu laén. Bahkan khanduri sendiri hana lôn jak. Ya, lôn hana lôn jak bak khanduri. Kecuali di luar jadwal pengajian. Kami mulai pimpin dayah ini sejak tahun 2013. Dari tahun ke tahun, santri terus meningkat karena mereka berdatangan dari berbagai daerah. Tidak hanya Tangse, Geumpang dan Mane, juga banyak dari luar daerah seperti dari Jakarta, Riau, Batam, dan sejumlah daerah lainnya di luar Kabupaten Pidie. Antusias wali murid cukup le ureueng jak jok aneuk keunoe bak tanyoe, bahkan na dari Singkil, na dari Meulaboh, dan na murid dari Jakarta. Saya berasal dari Jakarta, di sini suasananya enak. Nyaman, rapi lah tempatnya, enak, asik. Komplek dayah di lahan tanah miliknya seluas 2 hektar ini kini sudah memiliki madrasah aliyah dan sanawiyah yang diasuh oleh puluhan dewan guru serba bisa lulusan sarjana baik PNS atau honorer. Dayah yang memiliki peraturan serba ketat ini membuat santri han le angén cukup disiplin. Meunyoe na nyang meulanggar aturan langsung berhadapan dengan pasal pelanggarannya, mulai angkot batée hingga nyang cukôp ôk. Tapi meunyoe na neukalon aneuk agam nyang paneuk ôk, gohlom teuntée cit na meulanggar ladôm cukôp ôk keudroe. Merokok dalam komplek Dayah Syamsul Ma'rifah termasuk wali murid, termasuk tamu. Soe mantong tamu wajéb boh rukok deuh bak jalan raya. Hanjeuet tamong keunoe. Meunyoe wali murid meurumpok ngon lôn, payah rhah bah lé, lé bèe rukok. Tidak hanya santri saja, guru dan wali santri yang masuk komplek dayah dilarang merokok. Kami menjumpai salah seorang santri yang pernah menerima hukuman cukôp ôk. Berikut katanya. Santri nyang peubuet salah, sehingga cukôp ôk lé Teungku. Tapi lôn tetap semangat. Perkara nyang ba HP lam bilék langsung keunong pasal berlapis, kata salah seorang santri yang tak mau disebut namanya. Meunyoe takalon watée pajoh bu seupring berdua hana meuho-ho teuingat. Nyang lucu jih aneuk santri, meunyoe ban troh geukirém péng lé mak dari gampông, nyan teumon bu bék lé neutanyong macam model na. Sinok, boh iték jruek, han kuteupeue tan dum. Na seuminggu lheueh nyan ka mulai pajoh bu ngon bawang lom. Nyan na ijok Indomie lé gob na kuah. Meunyoe hana ka keuh meublek-blek aneuk mata. Nyoe keuh peujuangan aneuk dayah. Nyoe siat ulôn hana keugiatan sapeue-sapeue seulaén daripada mengurus santri nyang na di dalam komplek Dayah Syamsul Ma'rifah. Tiap uroe Minggu lôn peubeuet keudroe langsung seuluruh santri inong ngon agam. Memang santri nyang jak meudagang harus tahan banting dan mampu melawan tantangan. Kadangkala sakét hana bak tapeumanja kareuna hana mak, kadang watée manoe payah pakék sabon seumeurah, kadangkala obat igoe payah boh keu rinso, seb reuhang abah teuh. Meunyoe hana eungkot teumon bu, nyan jeuet lah tajak seumawök lam blang gurée. Nyang peunteng, tanyoe watée dikalon lé gob teukhém sabe, bila peureulée ukoran takhém beudeuh igoe bandua boh isi. Nyang leubeh teuharu lom na aneuk gohlom tamat SD ka dilakée jak beuet keunoe. Luar biasa, berikut pengakuannya. Lôn han tamat SD jak beuet bak dayah lôn. Di komplek nyoe na cit blang umum milék dayah. Watée musém meu-ue, aneuk agam jak teumaca dan aneuk inong jak seumula. Nyan pih hana peue takhém, watée seumula lalée neutulak crôn lam blang. Tidak hanya itu, juga memiliki satu unit mesin ketam kayu yang bisa memproduksi kebutuhan perabot santri yang dibutuhkan. Jadwal kegiatan santri yang pastinya cukup padat, ukuran han lheueh angén. Bèk tuwoe subscribe. Langsung dijemput. Berhubung mereka telah terbiasa semua ini, hana masalah lé. Para santri harus fokus siang malam untuk mengaji dan belajar, baik dalam bilik maupun di balai beuet. Ketika hari Minggu tiba, mereka tanpa komando melakukan kegiatan gotong royong bersama untuk kebersihan komplek dayah. Memang, bak tapeutimang aneuk miet nyang troh bak dayah hana seumudah meubalek teulapak tangan. Peulom aneuk miet macam model na. Kadang na nyang han ék jaga lé gampông, ka geuba keunoe. Na cit ladôm ipeuteubiet bak sikula pih ba bak dayah. Bak tanyoe hana lagèe nyan. Pane lé aneuk miet lawét nyoe nyang hana tayue bak dayah, ék tajaga lé. HP 24 jeuem lam gitiek ka. Assalamualaikum warahmatullah. Pujoe keu Allah, seulaweuet keu Nabi, keu aneuk santri bacut lôn kisah, nyang duek bak dayah haba lôn rawi. Alah hai Pak, aneuk miet jameun nyoe gadôh ngon HP 24 jeuem, payah that jok u dayah keudeh, 24 jeuem ngon HP, ék Honda. Tapi ramé cit aneuk ureueng mupo cucoe ureueng meugah nyang sengaja geuintat keunoe mangat jeuet keu buet donya akhirat. Komplek santriwati yang bersebelahan dengan komplek pria, namun kawasan ini dijaga ketat 24 jeuem, yang tidak boleh keluar masuk santri lawan jenis. Kecuali kami yang diizinkan saat meliput acara, namun dikawal cukup ketat oleh ustadz yang tak mau disebut namanya. Masya Allah. Jilbab, bajèe, seragam, cadar, nyan banmandum adalah santri noe nyang com, hana jeuet teumeung dari luwa. Keutam, kamoe peugöt mari, peugöt meja, peugöt kurusi, seluruh keubutuhan nyang na lam dayah, mandum inoe peugöt, hana peuteubiet di luwa. Setiap 1 Muharram, nyoe kamoe sabe kamoe adakan perlombaan kuliner. Tagun kuah pliek na, masak putéh na, masak mirah na, rendang na, dan soe mantong nyang meurumpok juara nyan istimewa juara. Leubeh paloe lom saat kamoe meliput kegiatan lam kawasan santriwati, kamoe harus menggunakan kamera tersembunyi, karena aneuk inong asai jikalon na kamera, nyang putéh dapak diplueng. Maklumlah, ureueng inoe cit raya malèe, beda ngon aneuk agam, han diwèh-wèh dikeue kamera. Watèe takalon ratusan santriwati yang berwajah bidadari cukup terharu. Mereka patuh dan taat pada aturannya. Peulom inan na Ummi Walid yang sangat bersahabat dengan santriwati. Kita bisa membayangkan keterbatasan ruang gerak santriwati lam bilék dayah sangat terbatas. Hanya lam komplek dayah, tapi kadangkala watèe diwoe gampông, ya masya Allah, rata tembok irigasi gob diteumeung duek. Nyoe model aneuk dayah bak pat laén, insya Allah bak tanyoe gohlom na lagèe nyan. Di komplek santriwati ini disediakan tempat pelatihan jahit-menjahit. Kadangkala singoh na santri gohlom tamat beuet ka troh linto barô. Hana peue laén ka jeuet jibuet jaroe. Peulom na ladôm wali, nyoe kujak jok aneuk bak dayah cit dandang troh linto. Tapi wali santriwati bak tanyoe hana pikeran meunan. Yang harus taingat di zaman now, hampir seluruh pelosok daerah berlomba anak masuk ke tempat dayah karena bak dayah na beuet na sikula dan terkontrol 24 jam, tidak ada pergaulan bebas. Selamat berjuang, wahai santriku tersayang. Demikian sekilas info aneuk dayah Blang Bungong Tangse. Kalau ada kekurangan, mohon. Saya dari Riau, dari luar Aceh. Saya sangat senang sini, sangat terharu sekali karena banyak kawan sini.